fo le tātou matanga luenga le nei tai au, le wafionga le ti ako le whaliniko, ma le whalitua. Tātou lofa le sira te talo, tāpuai, a Samoa lunga le upenga te whailami o le upumana. Le asale nei o tātou whaamaluai, le asosione, po le awhiwa o Iesu le langi. Tātou talo ai, ana mea lofa sili ese, mo le tātou aki puleanga Samoa pia, ma Samoa ma le lalolangi. Tātou talo ai nei taulanga pa ia toa le tai ma maua e Samoa, e le file mu, ma le kalasia o le ali. E ma vea i tātou o se nuu tālai, e peo le folfoleina e lo tātou o lii, e le teimi anati le tu ua, la ua apostolo, e a vea i tātou masoo. Ngata i le tu ua e lo tātou li tātou e au noa e a fio lava uia mai tātou. I o mai la ia sa o tātou fusi, pou ma lo ma avele nganga whaftai le tua, sulai lo nanga le neim lo nanga lofa. Ma tātou talo ai, ia foe mua pia le tua, ia amatanga le neva iaso, tūte ma fe au ma ngā luenga, ia i mese fōla na tausinga mamana. Tātou manatua i lātou lo ngase, i ele whaamalo longa le li, tua fo i lātou, wa amia i le tua, ia moso lātou lo fuanga mau le malo le langi. Ia pa ngā lea, o tātou lava o tangata vai mangasala, lea tātou to elea i le tua, i o tātou vai inga o tātou sese, ia ava mangalo i tātou le maulinga, o le nei ministerio pa ia. Tātou le atu o le ona le mana uma, ka mangalo tātou ang sala mataita i atu tātou, i le ona e whāwawangu. Le tua i le au i tua luna.
Ia tātou te talo. Le tua lo mātou ta mā. Ia whaali o li o ina mātou le awhiwa o le langi o lo walo o Yesu Keriso. So sori mai ni a mātou muli a te ia. E watu ai le fuata inga fou. Wa lo la awhiwa o le langi. O lo mātou mamalu mo lo mātou wha moe lea. Mātou talo le atari a si a sau au matangi pio. E atoanga lusu tasi tausanga o lono soifua. Pui a te ia. Pamanuia la samalinga, pamanuia fo I mātua maainga. O le mātua ulenga le nei alatu lo mātua li. Yesu Keriso lo walo. O soi fuia mapule fatasi ma oe male nganga pa ia. O le tue totasi, mo le whavavau lapa. O le folafolanga o le upu. Tātou te maua mai le tusi a ngā luenga a le au apostolo. I lona mta upu mua mua. A mata lona folafola mai le fuai upu mua mua. Wha au le se fulu maletasi. Tusi a ngā luenga. I lona mta upu mua mua. Fola lona foi upu mua mua, wha au le sifulu maletasi. O le matua o le folafolanga, se ale mea tau te tutu ai, ma va ai le langi, o Yesu wa ave ina ae I le langi. Tusi ana ngā luenga le au apostolo, I lona mta upu mua mua, fola felafoa I mai le foi upu mua mua, wha au le se fulu maletasi. Teo filoi, na o tu sia le ua itala I mea umalava, na amata o na whaia e Yesu
maa o atu. Ua mavaelo na tinga. Ona ia whailoa atu ai lea o ia e ia lava ia te i lato. Ua toe soifua mai. Ua whamaonia i whailonga e tele. E whanga fulu o kō, ua iloa ai o ia e i lato. Mana whetala i atu i mea ale malo o le atua. Awana papatiso lava Ioane i le vai. A o tou, e papatiso ina o tou i le anganga pa ia. E le tele ni aso e vai. Aua whatala i atu ia i ate i lato. E le tusa ona o tau i loa o na pō ma o na tausanga. Ua tuu ele tamā i lana lava puli. Ua whetala i atu ia mea, ona si itia lea o ia, o lātou a wawa ai atu. Ua avea foi o ia i le ao, na i o lātou luma. Ua la whai mai, o tau tangata kalina iai, se ale mea tau te tūai, ma wawa ai le lana. O Yesu le nā, o ave ina ae na ia te o tau i le lana. E whapea na toe fio mai o ia, pe i olona fio atu i le lani, na o tau wawa ai iai. O le upu aleli. O fio ele tua male alanga fia fia. O loa fio ele ali male leo o lepu. O loa fio ele tua male alanga fia fia. O loa fio ele ali male leo o lepu. Patia, o tau lima, o tau malava, ina lalanga tu ia i le atua malele o fia fia, awa e matauti a leli, le sili sili ese. O le tupu sili silia, i le lalo langi atoa.
fio a ele ali, ma lele o le pu, ina pepe se atu ia i le atua, ina pepe se ia, ina pepe se atu ia i lo tatou tupu, ina pepe se ia. Tupu ia o le lalolangi atua, ina pepe se atu ia ma le atamai, ua fai foi matupu i le atua inu ese, o lo tie le atua, i lo nano foali i pa ia. Folanga ma le tusi e feso. Ilo na mta upu mua. Fola fua ilo na fayu pes fun malfitu. Fa wau le luas fun maltolu. Tusi e feso ilo na mta upu mua. Fola fua ilo fayu pes fun malfitu. Fa wau le luas fun maltolu. Ole matua. Wa ia whaanofo ia te ia i lona i tū tau i mea o i le langi. Tusi e feso i lona mta upu mua. Fola fua i lona whaiupes funu malfitu. Whaawau i le luas funu maltolu. Ina ia fua i atu ia te o tau e le atua o lo tātou walii o Yesu Keriso. O le tama e ona le mamalu. Le anganga e ona le poto ma le whaalinga, e ala ai ona o tau i loa lelei o ia. Ma le winga o le sisi le se lava o lona malosi ua ia i tātou o e whaatuatua, e tusa ma le ngaluenga alona mana te le lava. E sisi lava ia li sili ma lava, ma fai pule, ma e o malolosi, ma alii, ma ingoa o ma lava e taua, ele ngata i leo langa nei, ae o fo i le atari. Olona tino lea, o le tumu o le whaatimuina, lea malava i mea unga. O le upu o le alii.
paia matai o. Ua tuina mai a te au le pule umalawa i le langi ma le lalolangi. O noa atua i leo le au soo e toa se fulu ma le toa tasi i Kalileia i le maunga na poloa i atua i Yesu i ate i lātou. Wa lātou i loa o ia, na lātou i fumai lea i ate ia, a ua maa salo nisi. O na mali wane leo i Yesu, wa whetala i atu i ate i lātou. Ua tuina mai i ate au le pule o malawa i le langi ma le lalolangi. O le nei, i au tau atu e whainu o malawa masoo, ma pāpatiso atu i ate i lātou i le suafo le tamā, ma le atarii, ma le nganga pa ia. I au tau o atu i ate i lātou, i a tausi i mea uma o whai atu ai i ate u tau. Wha auta foi, o te i ate u tau i aso o malawa, e o lava i le ngata anga o le lalolangi. O le tala le lei o le li. Tātou whamaluina le nei aso le asosione po le athua o Yesu le langi. Le whānu te sile ka mai si tātou me tāsi wai le nei aso, ia tātou loi le tāu o le nei aso, mua. La me o tāu ai le asesione po le ascension po le athua o Yesu le langi. Aisea. O le atua o Yesu le langi, o ngā le whaonga le tuspo ia Samoa tātou le upu sitia. Ma le upu foi le lea whai ngoa i, le tātou te ewea ia Maria o le sitianga o Maria le langi. Ngā ngana wha katoliko o le Ascension, le ka koke wha Samoa inga le awhia wai. E mafua o le tā ua le awhia o Yesu le langi. O le mana atua o Yesu na fiwa i o ia i le langi. A o le tinapa i o Maria e tau o le sitianga Assumption. O le mana o Yesu longo i tua na si itia i longo tina i le langi. E se senga ngā vaenga e mua ia. Ia tātou mamalama i. E whaalangi Maria e si itia. Ia e ona la le fukuspa ia Samoa le asu le neu tātou whaafonga ma tātou folfoleina ma le tusia ngā luenga. O le whao ngai le upu si tia. Ai a tātou o le tuspo ia le sātou e teu wina e pāti le Rafaele te manga. Nai whao ngai le upu a fioae. Ona o le mana atua o Yesu na fioae o ia i le langi. Sili mua ngā. Kako la unge whakake simo i kako mamalama i le wingo upu. I au aine o tātou le nefu. Sili longa lua. Ala mea ua whase fuwa i aso, karu koe ku Yesu, ai kua fio le lang. Kai ka ua tusio ngā luenga. Mai le puapua ngā, i le maliu, le toe tu o Yesu, whase fuwa aso, ai a fio ai lo Yesu le langi. I le toe tu o Yesu, e tau mai nare whaale naso mua mua. Naso tofio tuana iantu. E a toi le whase fulu aso. O na tau waila ia o le se fulu aso, se ia ulia le aso sā o mua mua. Ia la sā le nā, le aso whanau o le ka le sia, po le atua ifo, o le ngangu pa ia ua tāu o le Pentekosu. E a ko le whase fulu aso le aso tofi kua ngā iaku. Alala mea ua mū mai ngei le aso sā. E le mafua isa pastorism, e mafua anga kakau. Tu e le tata maa ake te kopo i le nei aso. Ona, aku le so kofi. Winti, e ka ngaka loloko.
E le loloku umalau whakua pisi ngā luenga, pisi tele pilato. Au se aso piko sivinga ese lele e ka lesia. Lea lai whai mai ei, maa ngai ila kula sosa. E maua o mai lau whakua, maka kulo loku ai, ai ku mau lava o le aso tofi lava, e ato ai, ia le whase fuaso. Nā me o whasu wasu ai, ka i lewanga, ka umal koe kua Iesu e whelo lua i soloa. E ile mafuanga, ma kwa mga o Iesu, ma kwa i keu le loko i whare long a inga, la wa poskolo wha maalosi ake i la kou, ko finga le aleku, a waku ake i la kulanga mawaenga, ko i kiki o wanu, i o kou whialo whangi, kwa i wha maalosi aua i Iesu, la wa poskolo, ia aua, i whe me mea, wa o le keimi, ia fio ai le langi, la kuwaku nga o la kou, ese le leo Iesu le koe popo ngala wa poskolo inga ia faingo fiere nga luenga ma au al fefefe au al palai na koe fa mamala ko purify fasu waso nga koe nga lua ya Iesu falo ko kele nga au aina au al keimi a fiwai au al fefe sesi au al palai aya fa moe le so swangi le au mai kaka whalolongo le kusia ngā luenga. Ia maka lava upo le kusia ngā luenga. Teofiloi. O Teofilo, o le winga upo Teofilo, o le alofa o le tua Lamb of God. Ia o le kusikala le kusia ngā luenga. O Luka. O Luka fōlenga kusia le vangali a Luka. E le koe whaua umalanga kusi malanga morimau. Le kusia ngā luenga le wā poskolo. Lo kala mai ai. Ngā luenga sa whengai ma la wa poskolo a makanga o le kālesia. Wa kui la kou, a wha mawai a Iesu a kuku, a whiwa a Iesu le langi wa a yaku, e lua ka ngaka kai o kafo Iesu, a wha la me ko ke makamaka mai a Iesu, le la alua alu le langi. Ai, o le lako kilo ma lako kuku o mori mau. Ka ua i lupule mori mau. Wa o la koe sa mori mawinga le awhia o Iesu le langi. Ma le whiau ngā wako Iesu ia kei la ko. Le kako ke mori mawinga i le folfolanga o le vangalia. Umanga ma vai Iesu la ua poskolo i o kou whiau whangi. Whaile leile ngā luenga. Lofo i leisi. A kupungi maa sei. Ya maua le whaale leinga. Ai o le keimi muli la awhia Iesu le langi. Fai aku al ko se fulo mal ko kasi al polo inga ya fai o ko maso o ke waku fola ma pa kisu aku le swafu le tu le tama le atali ma le nganga pa ia ai ko al wako e malesa nga fa upunga muli ko makau wai au ngi pala ai la ko skolo mai la ko e muli ai la nga wa onga o ke yake o ko yo o le ngaka anga. Ala fio Iesu le langi, e awinga mai lesi so swangi. O so swangi leo le ngaka pa ia. E kai kua rua ma o kou. Au ko ki fefefe, au ko ki pala ai. Kak whangolongo le kusia. Longa lua Paulo i Efeso. Lo fa makala mai ai le kakalo a Paulo. Kakalo Paulo. Ia lilingi mai alo mamalama i o mako loko. I me wha mamalaingo mako loko, mako wha moe ia ke oe. A wafo le loko ka ngaka, o le whale ngausi o loa o melelei, pe a lelei, ai a whai e leanga, ia o le whale ngausi o loa o meleanga, ai peikai, o le kakalo a Paulo e wha ailoa mai ai, o Iesu wafio o le langi, o ngofo le kuka makau o le kua, se au mai alo mamalama. Se makafa pula ia i mako, ia whai mako ma wha moe a wale ngā luenga. Siri longa kolu. Le asa te au ka ua le afiau Iesu le langa. Le makua o mako le whakasinga le au kaua maalia le kaku aki pu le aunga sa moa kia. Me ko whakase le au kau. Ma ngaia ia le spirituality o le au kau. Ma alofo i le sionare le au kau.
sa auai ale ngaka folia o koe kuku le loloko le mulimulingo keliso. Ma le fesili al kama le aki puleanga, o le aki epikopo Moses. O ha mea ka ua, o le ola whaale nganga o le au kau. Mua, ola whaapa ia inga, lua, ngā lua e whakasi, simpolia. Ai makua taksi ka kouloko. O le whiau fo e ngā la whiau Iesu le langi. Ola whaapa ia inga, whai oe mau, ma so o le kala inga. Lua, ngā lua e whakasi, ma ngai al saunga ka maa o le puleanga, whai mai, kere o kākou ese le ngā lulue. Ai a whai aku le ngā lua e whakasi, a wii, e musu lesi a lesi, a ika, ai se a. Ia le mangaku whalkangaka, o le winga ngā upo Iesu, o ke yake o kouse i o le ngā kaanga. Ai maafua o ngā ko musu ngā lua e whakasi, presilo, o la whalkangaka. O le kāua langa o le whiao i Iesu le langa. Ngai a māwae ai, i o kou ako e whaingumu masoro, ki soako le soafo le tamā, le alo ma le nganga pa ia. A ka kouola le menga, o la whaapa ia inga. Ai a whaifo ka ke ngā lue whaakasi, o ke iaki o kou se ia o le ngā kaanga. Longa winga, e i le nganga, o le nganga pa ia lea ia fio mai, kai kou lua makako. Ai a whai ka ke musu ka ke ngā lue whaakasi. O la le maa kai o se me whai a ka ke musu. Al Paul me maua o le whika ngai, Coast Division. A o le kahaua le o le whiau, o le asausione, po le whiau i Iesu le langi, koe whaafo i mai a i kākou, lo a fio pia i Iesu ma oe maa. O le mea ngare kupu ngei ko kongu o le kākou, so sa ieke po le kākou whaakonga. E ko whiaku lese ngā lupa kasi ma lese, vai mai o kere koe whia ngā lue, kere te whia ia i, kere te whia ia o, ke o wha maa vai, ke o whawhausa me wha maa vai, ai se a. Ai wafo e lo purify le loko, o le kā ua ngā le ola whaapa ia inga, ka ko ngā lue whakasi. O le whiau ngā la sosione, ma le whiau muli muli, e le kere sa ula ua langa e kolo o misange. O le ase le somla tā ua mo oe maa u le nei asu. Le afia o Iesu le langu. O le kā ua ia i kākou, e iai le mafua ngā fio Iesu le langi, e alue kā pega se ngofuanga mo oe moa. E le mea uofo i kākou le maoka o longa ka maa. Ka ko fia fia, wa le afia o Iesu le langi, e kā penga se kākou ngofuanga. Ai ngaki awinga mai le manga o le nganga pa ia, ma pai whaapao le ngā luenga, wha moe moe iai le ngā luenga. Mai le koe kū o Iesu, e o le aso kofi ko ngā iako a kore whāsifu aso, o ngā kaula i o aso e se fulu. Se i o le aso sāre asau ngei, e ka ua le Pentekoso, le afio ifo le nganga pa ia. Ma o le soso ahi lea mo i kākou, e wha manga inga, ma wha kua inga le ngā luenga. Auni o kākou popole, wha moe moe le li. Ai maafua ngā kua wale ma popole, ma kākou le kā penga. Ai maafua ngā ko wheikai so kākou uso ka ngaka ko ke ngā lue whakasi. O le lima lalau, o le ai e muso e ngā lue, ngā kasi maleisi, whaafea la ngā whau le ola whaapa ia inga. O le kāua le ngā mafakanga le au kāua maalia, koe whawhangu mai ai kākou, le si au kāua maalia, ngā ke kaika ia e kākou i longa alo Iesu Keriso. A whai e mongi lo kākou papakisonga, kākou ngā lue whakasi mo kākou usua kangaka. I kākou wola whaapa ia inga. A mā vahe a Iesu se mā vaenga i langa kolua inga, o aku e whaingu uma masoko ma papakiso aku, ia fua mai kākou papakisonga. Ia. Alanga sanguanga muli le vangalia o ke yaki o kou se i o le ngaka anga. Awa ia fio mai Iesu le manga o le nganga pa ia, le ngaka o kou ka ngaka au oku o pākele. Ia fio Iesu ia oi, ia fio Iesu le upu, a fio Iesu le ukalestia.
e fio Iesu ia pakere ka ua o le fourfold presence of Christ in the Eucharist. Ia kako wa aia, e fio Iesu ia i kako. A o fua mai la le fio Iesu. Ioi, a le fua mai. A iei fo isi, pe afa fua ia. E le fua a koa, ngaka e pesi. Le kau e kako me kau le mask. Ava ale me waku mo ka ngaka, ma ko ai kele aku, ava ai aku. Kau le ka ngaka, kau le fiaru. Al ka ngaka o le li, pe kumu, pe kua kele, presence, e iai. Ia leu ka ko iai ngei le aso mawhau whau le au kau. O la uu ia leu, a i ka merkanga kaya pākele, o la uaru ui lea. A wha, ka kio ka ko ke mi o le mea ko kele, e kuaku le au loku i leo mai ai. E maka le au loku. Awa kau lo le mea va ai merka maul pule aka, oi, wasau tiken, oi, wasau ravel, oi, wasau pākele. A alfe sili. E, o fai sai mea i lau loku. Kala kal ka mal pule anga lenga sa mo mai la makanga oi fau mo mua i kua ainga i au loku. Muli muli kaka ko mai fa pule anga. Sa o le ka ma aki ko po Mosesi. Fau mo mua le au loku i kua ainga. Fau le makanga lenga. Once e call mai ai po le mafkanga umaku ka ko ke waku ma ngai ia. Ka kai tiken ka ngiko ma leta. Kai ka ko au kau. Koe amo mai ka ko whanga sa lewanga, ka elea, ka pengua. Koe whaonga ka ko mea kau, ia maalia. Wa mea kau, le losa lio ma le whakukua, ma le ola whakapau ia inga ma ngā lue whakas. Ma ngai a whau mo kou. Au isi. Ia, wa apia i oi a wahai marika maul pule anga leki. Oi, mai, wo mai. A vesili, mo oi whau iau kau. O le lui fo inga la sasiolo le aso le ngei. Leua mai le folfolanga le kamal pule anga. Ka koe o pongi le tivai mesi ma le au kau. Ai le ma whainga kua isi kua ainga ko pongo au loko. Ma ngaia. Sa o le le kamal pule anga. Pai su ka kou sau. Ya ki nga e le wha kua kua. Aonga i kulolo. Aonga i makamoi. Aia ka kukula i runga fai se sao le aso le ngei la ki au Iesu le langi kai whaola uma makaafi o le mea. Au kau, ti vai mes, tanga ua Maria, sanga ka anga, au kalimisa, au fai pesi, mafkanga kama, mafkanga kinga, and all of apa. Ai kasi ale nui mo kako. Au alfika fu elesi. Au le alfo lesi whaere kālo les, e kau mai ngā, ka kore kausil polo i ngā Iesu, ngā whaina ngā apostolo maka kou, ia o kou whialofani. Wal mea ngā le kupu ngai ka ke ngā lue whakas, al ka ngā kaka o kawha o e koe kuia lo papakua le peru e 5 mika. Al ka ua le whiau le aso le ngei mo ka kou, ka ko fai se ngā luenga le lei, pe ngā mawaya Iesu, apa, fai ka ko maso o le whiau, o le kala le lei. Ia manguia le awhia o Iesu le langi, i le ka ko maka ngā luenga, manguia fo i sa moa si la mai moa mai, fai so ka ko sao e so ula le ngā luenga Iesu, ka ko mai lau apostolo, se o mai lu ka ko vai kau, fai le ka ko ngā luenga. Le ngā luenga, o le whaasoa, ma kausoa, inga ia whai ngofie le ngā luenga, ia auangi i whai ngakā. Whai oe māu, o le pule laa, o le alofa, ma le while u, ma le loko wha mangalo. Whai oe māu, oe ma whai ngā lue whakas, inga ia mongi, ma sao le anga wakau, o le au kau, o la whaapa ia inga, ngā lue whakas. Ia manuia le au sā, la sosiole ma le whiao Iesu le langi, le tātu matanga alwenga, Maria i makulanta i malie, me se fo i Samoa, ma le aki pule anga Samoa pia, mai la koua sila mai moa mai, i lunga leu lenga ta whailangi. Amen.
Tātou tūtula i e tau tino lo tātou whātotua o le tali tātou ki tali mai ai, mātou te whātua i ai. Pe tau te whātotua o le tua ta mamana, le tupuanga o le langi ma le lalolangi. Pe tau te whātotua i ai Iesu Keriso lo nālo e totasi lo tātua li. Na whānau ia le tau poa mawia na whākuru seira na maliu a whāle lauasi, e toe tua i mai le otu, wa lofo le au te matau o le tamaa. E tau te whātua tua le ngānga pa ia le kāle si kātoliko, pa ia le mafutanga le au pa ia. Whamanga longa o au ngasala, e toe tua o le tilo ma le ola wha vavanga. O le tau tinonga au whatasi ma le kāle si o au, e ala ati a Iesu Keriso, lo tātou wali i. Tātou mo le tausanga i mo le tua, e ali a tātou tausanga lau tene. Tātou mo le tamapa ia, tātou sia o na whaiva wha leo mā moe, i le lalolangi ato, maua lona soifua lau le leo i le tino, mā whau whasi sili le nganga. O le tātou o lenga lea i le li. Tātou te talo mo i la tau tō fia, vea ma te tai a fua mai te tonu a inga. O nu, ka le sia atu nu e maise le lalolangi a toa. Whātinuina o rātou te ute i le alofa ma le ame o tonu. Whālango lango i le atua. O le tātou o lenga lea i le li. Talo mo le file mu le lalolangi. Tonu a inga, nu, ka le sia o atunu ai maise o le lalolangi a toa. Ina ia maua le whialu whani, ma le whi oi ai, ngāru lue whatas. Tātou o lenga lea i le li. Tātou tālu sia le a fua mai maunga ta māma tina mātutua. O lo tapua ia o tātou whaiva, tū i le muri panga. Ina ia maua pēra ma whaumi umi lo lātou soifua, wha popo nisi aso, lātou te soifua ai i le nei le lolangi. O le tātou o lenga lea i le li. Tātou tāru sia te pulanga te lavou, o i lātou o whapena o na avea ma i lātou e taita ia i tātou i le numanai o lātou whaiva e tōwhi ai i lātou. Ma ia wha ino ina i lātou i le tele o wha songa e mese o whala au wha sa ina. Aia taita ina ma tapa sa ina o lātou soifua e le tua soifua. O le tātou o lenga lea i le li. Tātou whalu longo ma le mala malama i le whetalai mai o le li e ala i le ana fola. Le ngata foi o le saunuanga le tātou te mā ua manino ai. Ma ia tātou te talo i le li e mauani o tātou whamanuyanga. A wale a whioae o Iesu le langi. Ia o lo whapenalo tātou mana nao. Tātou te fia whai manuia. O le tātou o lenga lea i le li. Ma via o le tinasa ai filofilo i le. No vena le apostolo e whatatali ai la fioifa le ngāmpa ia. Tātou talo le tinapa ia. Ila na kalasia te talo ma la whautua. Si o ua lo whau.
Iesu Keriso lo tātou ali'i.
toi matua whawhine o tō te tālo ia te lei ala o taulanga ma la o tō. I le tua rita mā o le ona le mana u. Ia te ia tātou te tālo. Le ali ia e te ria le mātou morika. A mātou whāmalu le awhia o le lano ke riso lo wano. Ia o soswani a mea lofo ia i mātou. E mātou toi tu whātasi ma ia le fia fianga o le langi. Le oso i fua ia mapule mo le whāwawau. Whāwawau lava. Se mik mitanga fa ia mo mātou le whāptai atu i atu oe. Le aso nei o le liu Yesu ke riso le tupu o le mamanu. Le ua manu malo le anga sala ma le oti. Na awhia o le langi au pese angelu i ona vi inga. O ke riso le puluvanga i le vā o le atua ma le tangata. O le whāmasino o le lalolangi ma le ali o tangata uma. O te mamau atu ia ma tātou le vaainga. E leo le tūlafo ino o mātou. Ai a vea ia ma o mātou whāmoemoenga. O ke riso le amatanga, o le ao le kālesia, le awhiu angu awhiu atu ia i o ia, o le whāmoemoe, mātou te muri atu i ai. O le fia o le toi tū, ma le awhiu ai wa whāfua le langi antoa, a pese tu mau au le langi i lovi inga. Mātou ai o iatu oe alatu iatu ia, ia te lia wa whapa ia nei mea lofa, ma mātou mori atu iatu oe, e whai mo mātou taulanga. Mātou te mori atu nei mea whai taulanga mo lau e kālesia kātoliko pa ia leo ia iante ia, le ali ia taita ia, ia e fua iatu iate ia, le while mu ma le mawtanga tasi lo langi antoa. Mātou te mori atu nei taulanga, mo leo se fulma le whalo mātou ta māpa ia. Mo sese lo mātou aki pikopo, pa pēr mai lātou uma lo tau fia, māua uinga le whātua tua kātoliko, ma tu whāsolo mai le au apostolo, le ali ie, mana tua lo nu, ai mai se lātou mātou talo atua nei, si a sau amatangi pio, le atoanga, o luosu tasi tausanga lono soifua, wa foi a patere tanielu, ia i lau wha malonga mai lātou umo ngase ngase.
e manatua mātou uma poto i nei au luma. O sila fialo mātou whātua tua mālosi i ate oe, o le whāpu ia ino i mātou i ate oe. Mātou te muriati i ate oe le nei tau langa o le vi inga, mo i mātou lava mai lātou o apele ia i mātou. Mātou talo atu i ate oe lo mātou atua soifua ma le moni, mo lo mātou manuia, ma lo mātou whaoritanga. Mātou te au whātasi ma le kālesia wao, e wha maulu na aso, lo atu ai lo ualo i mātou le li, lo le tūlanga whātasi ma oe, ma si ia e o ia i lo mātou nā tūla vai whaale tangata. I le mamalu, mātou te wha malu ia mauia le tinata u pōpeo Iesu Keriso, lo mātou li ma o le tua. Mātou te wha mamalu, ia Iosefo la natane, a apostolo maritile, Petelo ma Paulo anitelea, Jacopo Ioane, Tomasi, Jacopo Filippo Bartolomaio, Mataio Simone Maiuta, Mātou te whaamalufo i Alino, Keleto Kelemeti, Seseto Cornelio Sipiliano, Lolesio Kerisone, Ioane ma Paulo, Kosema Matamiano, Male Aupa ia uma. Vea fuala tu ngaluenga lelei, Matalo sanga maala, Mātou te mauai lau sosoani, mai lau pupuinga tu maungu. Le tamae ye te lia nei mauringa mai lau ainga, a toa ye tau mai i mātou lau file mule nei o langa. Ia vei mātou mai le whasalanga muli mai a whaitau ia i mātou ia i lātou e filfilia. Ia whapa ia ma whama. Maonia la mātou mauringa, ia veo se mauringa whawhiawhia i atu oe, o se taulanga o le nganga ma le mea monu. Vea ia mo i mātou o le tilo ma le tōko Iesu Keriso, lau walu e tō tasi. O le aso mua molo na malu maloa, na si a ia le awetu na lima pa ia wa sisila e le langi, i atu oe lo le tamama mana, a mātou ia i atu oe le whaaftai ma le vi inga. Tofitofia ia le awetu ma watulo na au soo ma whaape atu, ke tā ngofi ai o tō uma ma ai i ai, o lo tino le nei, le afo i nātu mo o tōngu. I lo mai le tau maftanga na tāngo i le kālise ma vātu i atu oe le whaaftai ma le vi inga, tu atu le kālise lo le au soo ma whaape atu, ke tāngo ofi ai o tō uma ma wheinu ma iai, o le kālise le nei o lo toto, o le toto le whenga inga fōu ma le whaavavau, o le a whaamulingia mo o tō matangate tō tele, i o tō whaia le nei mea, a whaamana tūnga o au. Mistelio le fatua tua. Te whamarina nei whamanatunga o Keriso lo walo, o mātou lo nu malau au whai ngā luenga, e mana tunatu lo popua ngā, lo le toe tu mai le oti malo nā whia o le langi, mai le mea lofa tele we whaina mai a i mātou te mori atu i atu oe le tua le mamalu ma le sirisiriense, le taulanga pa ia ma le atu o tua lo no le lei, le a reto le ola ma le kālisi o le whao le tanga i wha mamalu. Ai se sila mai ma le fia i nei taulanga, ia talia ina i la tau e pei ona e talia na mua, me a lofa la ua pauno a pelu, le taulanga a polo ambolo mātou ta mai le whātutua.
Ma le a retu ma le waina na maulia la uosi taulanga o meti sa teku. Le tama ma nae mātou ta iu iatu ia maulia lau au angelu. Le taulanga lo fata fai taulanga le langa. Ma wai na mātou ta lia ai le fata fai taulanga. Le tilo ma le toto lo walo. Pātumulia i mātou lo walofa tu loa. Whamurianga uma. Ia mana tua le ia i lātou a māle liu. Ma ua mua atu ia i mātou a whailonga i nai. Le whamau whailonga le whātutua. Ai meise lātou māku talo atu ai nei. Lau au auna ti a kona i au kustino. Ia mua le iuso matua whaafine. Ma mātua i lātou uru ma moi ake wiso. E māmalama le fia ma le file mu i au luma. Mo mātou fōi mātou talo sangatu. E mātou au waile mafutanga au apostolo ma maletile. Atasi ma Ioane le Papatiso, Stefano, Matatia, Panapa, Ikenasio, Alessandro, Marcelino, Petelo, Felicita, Pelepetua, Akata, Lucia, Akenesi, Cecilia, Anastasia, Male Aupa, Ia Uma. Lava lo mātou tangata na sala, mātou te whalalango pelo, wanga le lei ma loa lofa. Aoli e sila le whasalanga o whitau i mai mātou, ai atu mai ai mātou lau wha maanga longa, e ale ake wiso, o e whai mai ai mātou nei mea lofa uma, ala mea ke wiso lo mātou o lii, o whātu minai lātou le ola ma le lei, o wha maria ina, ma whāpa inai i lātou. O no ia whatasi mai ata ia, le atua le te māma mana, i le whata singa ma le nganga pa ia. O le vi inga malma malu atua wa i lau a fio. I le whawawau lava. Talo atu nei mal fala o lango le tatalo. Nao mai lo tatu o liu Yesu Cristo.
Lo alofa muti vale whasal mātou mai lea na sana. Pui mātou mai atu, halunga uma mātou whātantari atu. Hale whāmoe moe fia fia. Hale fia mai lo mātou whaola Jesu Keriso. Keriso na whaiatu au apostolo, tuati atu o tō lo filemu, o tu whaiatu iatu o tō, au le sisi mai a mātou ang sala, le whātu o tua le kāresia, i a mai ai mātou le filemu, ma le tāsi o lo malo, le wasoi fuai mapule i le whaavavau lava. Amen. Iatu o tō tu mau le filemu o le ali. Whauta le tamai mā moea le tua whauta ia te ia, o le ngā ke esea ngā sala lololangu. Ia i lātou walaunia le tāre suanga le tamai mā moea. Le aleluia, le aleluia, le
Ua tātou te talo. Le te maere nei tāre suanga mātou mafuta atuai. I le ola whātua e tu mai ai le lalo langa. E so swari maeri a mātou muri a ke riso. Ma le alofa mātou o atuai le ola whāvavanga. Le wafiu ai o ia o le li mo le whāvavanga. Whāvavanga lava. Ia whatasi le li ma oto. Whamamri atu le tua mamana i atu o tōre nei asu, nā whiwai lo nā alu e tō tāsi le langi, sa uria se no fuanga mo o tōu. Amen. Ua umarolo to e tū lava aia ke vise o lo soo, a whio mai ia o se whamasino, e tali leia o tōu mo le whaamavau i rana sila whanga. Amen. O tōu whātu o tua o Iesu a whio nei lona no whāri i tau tupu, le tūta matau o le tamā, e ia tō tōu le fia i le tari tōnu, lo whātasi fui o ia o o tōu, e o le whai ungo le lalolangi, whāpei o lana whola wholanga. Ia whamaria le tua ia tō tōu o le ona le mana uma, swafu o le tamā ma le alo, ma le nganga pa ia.